Plant a phobol ifanc, Menter Iaith Sir Ddinbych. Wel, sy'n ei bod Cadw yn cefnogi loteri genedlaethol hefo yr gronfa arbennig hon, a felly be well na edrych wrth yn traed milltir sgwar sydd gennym ni yma yn Nyffryn Clwyd ac edrych ar y treftadaeth o'n cwmpas ni, a felly ddaru ni benderfynu. Oedden ni'n gwybod bod plant wrth i boddau yn chwarae hefo Lego ac oedden ni eisoes wedi gwneud ychydig o waith efo Minecraft, a felly mi oedd hwn yn gyfle euraidd i ddeud y gwir i ddod ar ddau beth at ei gilydd, y treftadaeth lleol, y Lego a'r Minecraft a mwynhad y plant. A ddaru ni fynd amdani hefo rhoi cais i fewn i'r brosiect a gawson ni lwyddiant. Mae wedi rhoi cyfle i ni, rhoi just hwyl a chwarae a dysgu ychydig am hanes, ond maen nhw hefyd wedi cael cyfle i gael dilyniant o hynny oherwydd bod ni wedi creu adnoddau fel pecynnau gwybodaeth oedd yn arwain i'r plant a'r teuluoedd hynny fynd ymlaen i fwynhau mynd am dro i llefydd eraill o dan adain Cadw, ond hefyd jyst i ddod i nabod hanes lleol yn well, ac wrth gwrs hynny gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wedi agor drysau i ddeall llawer mwy am enwau lleoedd, enwau strydoedd, a mae'n llawer fwy o bellter allwn ni fynd hefo prosiect fel hyn os gawn ni'r cyfle. Mae sesiynau llenwi sydd. Mae hynny'n dweud lot yn barn ni. Da ni'n gofod hysbysebu llawer. Mae gwaith y fenter, da ni'n trio targedu plant rownd y sir i gyd, felly wrth rhoi cynnwys fel Lego Minecraft yna yn rhoi y cyfle iddyn nhw ymchwilio a edrych mewn i hanes i'w ardal nhw oedd o'n wych felly. Felly mae'r ymateb wedi bod yn un ofnadwy gefnogol lle mae plant yn gweld gwerth mewn ffyrdd gwahanol. Dyna lle o'n i eisiau gwylltio fo, wrth bod yn greadigol, ddim yn un ffordd o fod. Mae'n ffyrdd gwahanol o fod lle mewn un sesiwn so plant gallu canolbwyntio ar cost yr adeilad ac yn edrych mewn i hynny. So, da ni'n annog hynny'n rhan o'r gweithgareddau gwaith ymchwil i hynny.